สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านยามบ่ายนะคะเดี๋ยวเรารอผู้เข้าร่วมกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวคนกำลังทยอยเข้ามานะคะเดี๋ยวขออีกสัก1 ถึง 2 นาทีนะคะเดี๋ยวรอท่านอื่นๆอีกสักเล็กน้อยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ Convene ESG เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ โอเคค่ะคิดว่าได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่ให้ความสนใจกับเวบินาร์ในครั้งนี้นะคะกับจาก Convene ESG นะคะในหัวข้อ What might be best practice for your ESG score นะคะวันนี้นะคะก็อ่าเป็นเวบินาร์ครั้งที่3แล้วแหละจาก Convene ESG นะคะอาจจะอยากเห็นสักเล็กน้อยว่ามีใครเคยเข้ามาฟังเวบินาร์ของเราก่อนหน้านั้น2 ครั้งก่อนหน้านั้นไหมคะอาจจะยกมือให้ดูนิดนึงเดี๋ยวจะให้น้องๆทีมงานแบบมอบของรางวัลให้หลังไมค์นะคะค่ะก็ถ้าใครเคยเข้ามา2 ครั้งก่อนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับดิฉันดีนะคะขอแนะนำตัวอีกสักครั้งนะคะชื่อเฟิร์นทันธิดาสาสุนทรนะคะเป็น ESG Specialist จาก Convene ESG นะคะในเซสชันคราวที่แล้วค่ะถ้าใครได้เข้าเนาะก็รอบนี้ก็เหมือนเป็นซีรีส์ต่อเนื่องที่เราชวนคุยกันเรื่อง ESG score นะคะหรือคะแนน ESG ครั้งก่อนเราชวนคุยกันว่า ESG score มันสำคัญจริงเหรอแล้วเราก็ชวนคุยกันว่าจะทำยังไงให้การเล่าเรื่องในรายงานมีความสอดคล้องกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เน้นเรื่องผลลัพธ์มากกว่าตัวอ่ารายงานเล่มใหญ่ๆเนาะเพื่อลดความเสี่ยง green washing อะไรประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็เลยชวนคุยกันต่อว่าคราวที่แล้วเราคุยเรื่องว่าลดความเสี่ยง green washing ไปแล้วแต่คราวเนี้ยแล้วถ้าเราอยากจะทำรายงานให้มันดีให้มันได้คะแนน ESG score เพิ่มขึ้นได้ด้วยเนี่ยมันมีทิปส์หรือเทคนิคยังไงได้ไหมวันนี้ก็เลยชวน guest speaker อีกท่านนะคะก็มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะทีนี้ก่อนจะเริ่มสัมมนานะคะขออภัยนะ ก่อนจะเริ่มสัมมนานะคะขออนุญาตบอก House Rule สักเล็กน้อยนะคะก็ข้อแรกนะคะหากท่านใดมีคำถามระหว่างการสัมมนานะคะขอความร่วมมือให้ท่านใช้ฟังก์ชันคำถาม Q&A ของ Zoom นะคะก็จะอยู่ที่ตัวtoolbar ของในหน้าจอ Zoom ของทุกคนนะคะแล้วก็ทางเราจะทำการตอบคำถามในช่วง Q&A ตอนท้ายของเซสชันนะคะก่อนส่งคำถามนะคะอย่าลืมตรวจสอบว่าท่านระบุชื่อชัดเจนแล้วหรือยังเพราะว่าในกรณีที่เราไม่สามารถตอบคำถามได้ทันเวลาทางเราจะตอบกลับทางอีเมลที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะแล้วก็โดยการสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้จะถูกบันทึกแล้วก็แชร์ให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่านทางอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ฟังจนจบในช่วงท้ายเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการสัมมนาออนไลน์ท่านจะได้สิทธิ์นัดหมายเพื่อเข้ารับคำปรึกษาฟรี30 นาทีกับทีม ESG Specialist ของเราด้วยค่ะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือทุกท่านกรุณาปิดเสียงของตัวเองตลอดการสัมมนานะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับในความร่วมมือนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อ่าสำหรับ Session Objective วันนี้นะคะสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้นะคะก็เราก็จะมาดูกันว่าตัวอย่างจริงจากบริษัทที่พัฒนาคะแนน ESG ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาทำยังไงมุมมองจากเรเตอร์นะคะว่าในฐานะเรเตอร์เองเนี่ยการคนที่เขามาให้คะแนนมาเรตติ้งตัวคะแนน ESG เราอะเขามองหาอะไรอยู่นะคะทำไมข้อมูลที่เรารายงานอยู่มันเพียงพอหรือไม่เพียงพอหรือยังนะคะรวมไปถึงอ่า เราจะได้เรียนรู้เทคนิคการจัดทำรายงานอย่างมีประสิทธิภาพวิธีใช้เครื่องมือดิจิตอลแล้วก็ AI ในการช่วยยกระดับคุณภาพรายงานนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ Q&A นะคะก็ทั้งนี้เวลาระหว่างที่เราฟังไปค่ะถ้าเกิดมีคำถามก็สามารถส่งคำถามมาได้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันในช่วงหลังนะคะค่ะก่อนที่จะไปพบกับ guest speaker ของเรานะคะฝนก็ขออ่า เกริ่นเริ่มต้นสักเล็กน้อยนะคะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ในการรับฟังเวบินาร์ของ Convene เนี่ยจะคุ้นเคยกับตัวแผนภูมิแผนภาพนี้ดีเนาะเพราะคนมักจะยกตัวอย่างเสมอนะคะว่าในเรื่องของsustainability reporting landscape หรือ landscape ของรายงานความยั่งยืนของเราเนี่ยมันมีผู้เล่นมี stakeholder หลากหลายนะคะแล้วก็อยากจะให้
เห็นเฟรมภาพให้ชัดว่ากรอบการรายงานเนี่ยมันก็จะมี2 มุมนะคะมุมที่มาจากฝั่งที่เป็นคนที่เป็นไกด์ไลน์เซตเตอร์หรือทาง regulator นะคะถ้าอย่างบ้านเรานะคะคนที่ช่วยดูแลเรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นตัวทางกลตเนาะแล้วก็ในกล่องสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นกรอบการรายงานหรือตัวชี้วัดเฟรมเวิร์กที่มันมาจากผู้ที่เราเรียกเขาว่าตัว ESG Index Provider นะคะถ้าอย่างบ้านเราก็จะมีเซตนะคะเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนผลักดันเรื่องนี้อยู่ซึ่งเขาก็ทำงานร่วมกันนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องการเสริมสร้างให้กลไกการรายงานเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นเนาะโดยที่ตัวเซตเขาก็จะเป็นคนเหมือนคนออกกรอบกฎที่มันก็ค่อนข้างไปในเชิงอ่าเป็นเชิงบังคับเชิงกฎหมายเนี่ยแหละส่วนเซตเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ encourage ให้บริษัททั้งหลายนะคะรายงานตามแนวทางที่มีคุณภาพและถูกต้องยิ่งขึ้นเนาะโดยที่ถ้าที่ผ่านมาถ้าใครเข้าสัมมนาของทางเซตบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีคลาสเรียนมีเวิร์กช็อปรวมไปถึงมีคู่มือพวก reporting guideline ออกมาด้วยนะคะทีนี้ค่ะถ้าเรามาดูว่าแล้วใน landscape ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะถ้าอย่างล่าสุดถ้าใครได้ยินคำว่า ISSB อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวรายงานมันจะเปลี่ยนทางแล้วนะเปลี่ยนหน้าสไลด์ได้เลยค่ะที่รายงานมันจะเริ่มคนต้องพวกเราจะต้องเริ่มรายงานตามแนวทางIFRS S1 S2 แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันกระทบอะไรไงกับเราบ้างแล้วก็หรือว่าในอีกคำใหญ่ๆอันหนึ่งที่เริ่มฮิตตอนนี้ก็จะเราต้องรายงานตาม FTSE Russell นะเซ็ตเขาจะเปลี่ยนเป็น FTSE Russell แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็แผนภูมินี้ก็จะฉายภาพให้เห็นชัดมากขึ้นนะคะว่าในตัวที่ทางกลตเขากำลังทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มให้ออกกติกาให้ listed ทั้งหลายอะค่ะปรับเรื่องวิธีไม่ใช่ขออภัยค่ะปรับเรื่องวิธีการเล่าเรื่องการรายงานนะคะเมื่อก่อนที่เราทำใน56-1 วันรีพอร์ตเนาะที่มันมีเซกชันหนึ่งที่เราต้องเล่าเรื่องความยั่งยืนของเราว่าเป็นอะไรยังไงมีเป้าหมายมีกลยุทธ์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เดี๋ยวพอในทางระดับ global เองที่ตัวกรอบการรายงานทั้งหลายเขาเริ่มแบบ merge กันแล้วเขาก็เริ่ม apply ISSB ในแต่ละประเทศซึ่งประเทศไทยเราโดนแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็ยังตอนนี้ก็ทางกลตก็ออก road map มาคร่าวๆแล้วแหละว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มบังคับใช้เมื่อไหร่นะคะถ้าเห็นจากภาพแล้วก็จะเริ่มบังคับใช้กันตอนปี 2027 นะคะก็อีก2 ปีก็คือรายงานปี 2027 จะต้องเริ่มรายงานตาม ISSB แล้วแหละแต่เพราะฉะนั้นข้อมูลปี 2026อะค่ะหรือ25-26อะไรเงี้ยก็ต้องเก็บเตรียมให้พร้อมที่จะออกรายงานปี 2027 เนาะซึ่งในปี 2027 เขาก็จะบังคับกับเซต50ก่อนแล้วก็ค่อยขยับเป็นเซต100แล้วก็สุดท้ายก็จะโดนกันทั้งหมดนะคะแต่ซึ่งรถแมพออกมาแล้วแหละเพียงแค่เกณฑ์ละเอียดมันยังไม่ออกมาเนาะยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีข่าวสารยังไงเดี๋ยว Convene ESG ก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านนะคะทีนี้พอขยับมาฝั่งขวาค่ะกล่องที่เป็นสีเหลืองๆนะคะที่จะเห็นว่าทางเซตเองที่เขาช่วยสนับสนุนกลไกการรายงานพวกเนี้ยแล้วเขาก็เอากลไกการให้คะแนนอะไรเงี้ยค่ะมาช่วยเสริมสร้างคุณภาพของรายงานเนาะเมื่อก่อนที่เราทำเซต ESG rating กันเขาก็ใช้เริ่มนำกระบวนการของ FTSE Russell ค่ะเข้ามาปรับเพื่อยกระดับคุณภาพการทำ rating ของบ้านเราในขอดูนิดนึงว่ามีใครแบบเข้าเซต ESG rating บ้างไหมคะในปีที่ผ่านมานี้อาจจะส่งสัญญาณก็พอมีบ้างนะคะก็อย่างที่เซตเขานำแบบตัว FTSE ESG มาใช้แทนเซต rating เดิมอะไรเงี้ยนะก็เซตเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วแหละเขาก็จะได้ยกระดับคุณภาพการ rating ของบ้านเราให้เป็นระดับสากลมากขึ้นนะคะไอ้ตัวนี้ถึงแม้มันจะไม่ใช่กฎหมายเนาะว่าบริษัททุกคนจะต้องเข้าถ้าไม่เข้าจะมีความผิดแต่ว่ามันก็จะเป็นกลไกที่จะช่วยให้เราเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะแล้วทำให้นักลงทุนแบบนำไปใช้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะมันเป็นเสมือนแบบmarket nice to win ถ้าฝั่งซ้ายมันจะเป็นเหมือนแบบ regulatory must do เหมือนเราต้องทำเนาะแต่ฝั่งกล่องสีเหลืองมันจะแบบถ้าใครทำมันก็จะเหมือนสร้างภาพลักษณ์ให้เราระดับหนึ่งเราสามารถแบบเก็บข้อมูลตามตัว criteria ที่เขาแบบแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะแล้วก็เป็นความสมัครใจนะคะถ้าเห็นด้านล่างเนาะก็จริงๆเขาเริ่มแอพพลายมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเริ่มตั้งแต่ปี2024นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังทำเซต ESG rating เป็นคู่ขนานไปด้วยแต่ว่าพอปีนี้เป็นปีสุดท้ายละที่เดี๋ยวเซต ESG rating อ่ะเดี๋ยวปีหน้าเซต ESG rating อ่ะจะไม่มีละแล้วทุกคนก็จะต้องแบบ fully apply กับตัว FTSE Russell นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะเริ่มเตรียมตัวให้มันพร้อมสำหรับการรับการประเมินตามแนวทางของ FTSE มากขึ้นละกันนะคะว่าอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เลยก็เพื่อให้ทุกคนแบบเตรียมตัวตรงนั้นได้อย่างอ่ามีประสิทธิภาพนะคะก็เราจะเจาะลึกกันเรื่อง ESG score มากขึ้นนะคะเกสของเราวันนี้ก็เลยเขาอยู่ในแวดวงการประเมินรายงานความยั่งยืนมา10 กว่าปีเลยค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง ESG Manager ที่ Convene ESG คุณแคทเธอรีนพามินตัวนะคะหรือคาเท่นะคะซึ่งเป็นเมเนเจอร์ของเฟิร์นเองนะคะแล้ววันนี้ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากวันนี้คาเท่เขาก็จะมาแชร์ทั้งมุมมองแล้วก็ทิปส์ดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคะแนน ESG เพื่อยกระดับรายงานของเราให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะคุณคาเท่เขาเคยทำงานกับบริษัทระดับโลกอย่าง ISS นะคะหรือ Institutional Shareholder Service นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน ESG rating ระดับโลกเลยนะคะที่นักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาใช้ประเมินความเสี่ยงและศักยภาพความยั่งยืนของบริษัทต่างๆนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ Hello Miss Kathe we are excited and such a pleasure to have you here with us today so the floor is yours so everyone please welcome Miss Kathe ค่ะ Thanks, Fern, for that introduction. I didn't understand half of it, but hopefully you didn't sell me out. Thank you very much for that introduction, Fern. So, good afternoon again, everyone. And as Fern mentioned, we would like to thank you for joining us today. So, in this session, as I outlined earlier, we'll explore what makes a company stand out in ESG assessments, not just in the way they report, but how reports are done. We can look at patterns for high performing or high rating companies, and also at the last bit, the enablers, so how technology can help make strategic improvements for organizations. So we'll focus on the Southeast Asian context, especially Thailand, because what we know is that regional best practices might differ from each country, and yet same rating logic will apply everywhere. So as you can see on the screen right now, we can start with the concept of quality. So raters are not just looking for whether you are disclosing a figure, a policy, data, and such. So typically, for ratings, they look at relevance, as you can see on the slide, clarity, and context. What do we mean by that? So we look for signals, or raters typically look for signals of intent, strategy, performance, and impact. In those sense, when we say looking for, we know that these raters also typically publish the methodology, and all of these methodology are linked or are grounded by these signals that they're looking for: intent, strategy, impact, and performance of organizations. So here we'll share a typical use case as to provide a context, right, for a Thai property company. So let me share that in the next one. So here's a real example of what we are talking about. So let's say we won't name names of the companies. So we have a Thai property developer, a property development company operating a mix of malls, residential complexes, retail, and so on. And it operates across mixed use developments, as mentioned. So residential, retail, industrial, and so on. They report under the Thai set guidelines and FTSE Russell. And here in this slide, you can see, and we are highlighting what exactly did they do, right? So for example, instead of them providing generic targets, oh, we want to decrease waste or energy consumption by certain years, they explained also. They did not only explain why these targets are being aligned or are being used, but they also explained why these targets matter and what is the relevance for the organization.
Not only that, they also provide context, how tenant behavior, for example, is influenced through certain programs and so on. We'll deep dive into this specific case example for this Thai property company. So here, for example, right, they have, as you see on this quoted slide, given that 76% of water usage occurs in their malls, they installed sub-metering systems. So in this particular example, instead of just listing, oh, this is the total consumption that we have, they broke it down by asset type and noted that 76% of this water usage actually came from their retail segment. So it's as you can see here, they went further, even further to describe how they did the installing of sub-meters, whereby they started with the top consuming tenants. And this is particularly helpful because this is you or this is them looking at their quote unquote hotspots. Where are my highest consumption coming from? And so that's where they initiated the sub-metering initially. So they initiated the pilot tenant, rolled out campaigns to all their tenants to help them also reduce usage. They also noted in their particular report when they explained it that while their buildings were not in underwater stressed regions as usually needed in ESG disclosures, where you have to highlight are your facilities, your malls in high regions where there's high water stress. So regardless of whether there's high water stress in those areas, they still highlighted that they still aim to reduce that. So it doesn't matter if you say, so if you say, oh, you'll reduce 80% by 2025, and yet, that's not achieved and so on. So this one, even if it's 10% of their consumption or water use, they also stress that we're doing this even if it's not under water stressed regions. So it's provide what does this provide? This is a combination of data. So they have the available data, how much usage, total consumption broken down by asset type. They have context. So what's the context of the usage, highlighting the high consuming tenants? And then lastly, the intent. What do they intend to do? It makes a strong impression on whoever reads or rates that report. So in this case, despite lacking a full policy, so there, if you see, there will be a lot of organizations. Oh, we have policy A, B, C, and D, but they lack actual performance or action. And so even if the policies exist, if it doesn't exist in action, they're not applied in real context, then the score will still be lower because you look at not just policy, but also performance in this case. So this shows that quality doesn't always mean the quantity of the information or data that you disclose. It means thoughtful, prioritized, and context driven communication. Now, let me move on to that. As mentioned, right? It's not always the quantity of your disclosure. Giving a lot of information is not a key way to getting the score. So you may see a 400-page report maybe getting a C minus in their report in their rating, or you will see it's just a 60-page report, and yet compared to the 400 one, it gets a higher rating. So it's not about overloaded disclosure. So on one end, so this is the full spectrum of reporting, right? On one end, you have data dumping, long PDFs, as I mentioned. On the other end of it, we have strategic, material focused disclosure that clearly addresses stakeholder concerns and the material topics that are applicable to the company. It also always boils down to that materiality as well, because whether you disclose a lot of things, if these are not the key impact areas for your organization, it's not going to be very meaningful as well. So for example, if your organization or your company operates in a flood prone area, for example, so physical climate risk should be one of the front and center of your disclosures. If you are in a manufacturing company, labor practices are also identified as material. Then you have disclosure on supply chain audits, grievance mechanisms should be available in the
report. So in my example earlier, one company may submit a 100-page, 400-page report, and then they barely move their score. But another company, let's see, they submitted 48, 50-page report. It was focused, benchmarked, directly mapped to each criteria that's applicable to their organization, and they get a significant jump in the score. So what am I trying to say? Typically, overloaded disclosures internally for those who prepared the report tends to take up a lot of energy to prepare, and it often dilutes the message and overwhelm any reader, and that includes also those who will rate um, your reports, or those who will score your reports. So now, coming from those information, right? In my time, because as Fern may have shared, um, I did a couple of ratings also in my previous role. I observed three key behaviors. I'm not saying that these are the only behaviors, but three key things that I observed where companies are able to improve scores consistently. There's always a retrospective gap review. For example, one, I'll share this actual example later. You can use your previous year's scorecard and create that heat map to find the areas where you are really underperforming. And this is where you can focus on the improvement. Number two here in the slide that I'm sharing is continuous mapping throughout the year. So you can update internally all of your KPIs, all of the metrics that you need to track, and you can track the performance and data inputs by framework, by standard, and so on. They do it, a lot of the organizations that we've seen, one of their practice is not to do it towards the end of the year. They do it on a more periodic basis. Maybe it's monthly. If you are capable to do it monthly, a lot of organizations I see are doing it at least quarterly, and then by the end of the year, there's 80%, 90% done with all the content or all the data that they need for their report. And they're now able to focus on actually, again, highlighting the main content, the intent, and the context of all of those data that they have. Lastly, the third point here is, again, connected to number two, the early drafting. But also at the same time, you look at the peers, how others are doing it. I think all of sustainability practitioners here will agree that you always look at the best also way to learn is to see how others are doing it, because the end goal technically for sustainability is the common good. So it's a global goal, it's a countrywide goal, and so on. And that's why we see a lot of sustainability networks and so on, because one of the key things that you can do is see how others are doing it. And for example, you can look at a company in the same sector. Maybe you don't necessarily exchange notes, but they can look, oh, what are they doing well in their reports? There's a feedback loop, whether internally, whether you get some help. It helps you report your reporting more aligned, not just to your own material topics, not just to own operations, but also the industry. Industry materiality makes it more aligned and more accurate, more hitting in terms it hits more of the checklist that you need to um, adhere to, or you need to be able to share and report. Okay. Now, as mentioned earlier, we'll give you a typical case example. So here, let's look at the real case of a company. So this is the same company earlier we described, a large developer which started with an ESG score of 2.5 out of 5, for example. And based on this score, they looked at which areas scored really low. And this is what they realized. They had inconsistent data, limited reporting capabilities, and little framework alignment. So they're just dumping every information that they can find, for example. They're primarily relying on, the reports they generate manually. They don't have a central ESG team. And, the process was it's very siloed. So this is the scenario. This is the case. So from 2.5 out of 5 as a score, right? So that's the
That's a starting point or the baseline. Now, how did they work on improving that particular score? So in this case, for example, here's what they did. You see in this timeline, right? So in 2023, what they did is they performed a detailed gap analysis. So they looked at the published FTSE Russell methodology because there's a published methodology for each of these ratings, right? So they also they tried to understand where the weak spots are within the same year. What's the action? So of course it's not just about identifying the weaknesses, but what actions to take. So what they did was they created a cross-functional working group. So they realized, oh, this cannot be just the ESG in itself, sustainability and reporting as well is not just the job of a single team, right? It's actually a synergy, a cross-functional synergy built across different parts of the organization. So they built a working group with HR, procurement, operations, and so on. Because those are the key areas where you get the data and information that you need, but not only that, when you want to implement initiatives, these are also where you should be tapping um, accordingly. By the middle of that year of 2023, they introduced quarterly data collection as well. So as mentioned earlier, this is what we noticed and what we saw, right? They introduced a more frequent or a more scheduled collection of data. And what does this do? Two things. One, of course, it makes the data easily consolidated at the end of the year. But not only that, they get to act at the moment and not after the fact, right? So when you see, oh, for this quarter, we're consuming already half of what we consumed compared to last year, then they get to act faster compared to when they see the data towards the year end. And then by 2024, they added also, so they onboarded the certain tools, they got consultants and so on. So they found help, whether internally or externally, to find out and tag existing content, align it with the frameworks and standards like GRI, FTSE, TCFD at the time, right? And then by 2024, they added also limited assurance for their scope 1 and 2 emissions. So what they wanted to do is to explore also how else can we align to other frameworks as mentioned, such as TCFD. So what was the goal in here? By mid 2024, they did not only improve the way they get data in, the way they address any information or data that goes to them, but also they improve the accountability within the organization, who to get information from, and setting up the context for each data. It's a lot easy. You don't guess, right? Oh, we increased let's say consumption, we decreased consumption, why or how. They don't guess because it's now a cross-functional working group and they are coordinating within the organization accordingly. By late 2024, as you can see in this slide, from 2.5, they got now a 3.7 out of 5. And moving into this year, into 2025, certain actions they've already taken, we're already in the middle of the year, were external assurance for their scope 1 and 2. And then later on, they can expand. Of course, I understand and everyone will agree, scope 3, when we talk about scope 3 data, that's also very, very difficult for for organizations. So you can also do it on a phased approach. So this is not yet final or not yet official, but based on certain actions they've taken, they're expecting their score to increase at least around 4 out of 5. So we'll see how will that be, or whether that will be the case after their 2025 reporting year. So here, that's as I just outlined in that timeline, that's the step-by-step approach. Of course, that's not the very detailed step-by-step approach, but that led to a 1.2 improvement within just a span of 8 months. So what happened is that this organization was moved to a medium high
riskier. So it caught the attention, right, of their investors. So there are a lot of benefits also to your score improvement later on. So in that case, after they did that in that certain timeline, they are able to achieve certain things, significant improvement in their quality and timeliness of disclosures. They have increased the mapping or alignment with certain reporting standards or frameworks, and then achieving that uh, increased score at the end of last year. Now, we want to make sure also that, and we don't want to make the illusion that, oh, I just do this and that works. Of course, a lot of organizations, there are in different organizations, different tools, different help will come and be very beneficial. So it can be like a help of a consultant. It can be by building your internal teams. But one also of the enabler that we see in this day and age, right, is technology. So it's not just about making things faster. It's not about making sure that oh, we're high tech. We're using technology for all of our sustainability initiatives. It's also about having a structure and accountability. So these are just some examples of certain features, for example, or certain um, certain areas where technology is able to address or help organizations. So you have in these are just 3 bullet points as an example. Modules like this one, you have supplier input, compliance tracking, um, add their automated reminders in the system. It reduces manual burden for sustainability teams. And I always highlight this. Reducing that manual burden enables that sustainability team to focus on actual initiatives. Reporting doesn't become their core bread and butter, as so to speak. Reporting becomes the output of the initiatives that team has. Other platforms also may have approval workflows. It helps delegate responsibilities, but not only that, it helps ensure that you have verifiable, auditable data towards the end. Um, and the one company that I used to work with used a tool that had built in, GRI, mapping, IFRS, oh no, sorry, TCFT mapping, and certain of the local frameworks that they need to comply to. So once they, let's say, updated data, updated the KPI, they know exactly where that KPI falls under. Oh, this is a KPI for when I need to report to GRI. This is a KPI for when I need to report to TCFP. So this saves these teams hours, and not just that, of course, ensure that any data that they have can be aligned to certain frameworks or standards accordingly. So while we look at the tools to make it happen, technology, we want to also highlight for each organization, here's the roadmap on how you can either improve or get your scores if you haven't been rated before. Think of it as a diagnostic report. For example, for each diagnostic report, you would look at, you can see where you are the strongest and where you are the weakest. Of course, where you're the strongest, you can continue and be consistent on that. Where you are a weakest, as provided in the example earlier, you can focus on those weak areas. Then that's what you improve on. So let's say, for example, your GHG emissions disclosure scored low. So, you know, you may highlight missing scope 3 categories, lack of assurance, or poor data granularity. Whichever caused that poor or low score, you are now able to address that accordingly. So, poor data granularity. I'm not able to distinguish which category of scope 3 is it. So you can improve on that. With that insight, right, you can use this analytics to plan your next steps more strategically. So it can be a progress of 1 year, 2 years. The important thing is you start looking at where your weakest points are and where you can
improve. Another aspect where in this day and age, right, when you think about ESG reporting, what can help organizations even more? I know that there are a lot of use right now for AI, but what we can do is think of AI as becoming increasingly part potentially of our different workflows. Maybe you can extract emissions or consumption data by just scanning your utility bills. I'm not saying that, oh, use AI to write everything for you. Not that. So maybe it's as simple as scanning from all your utility bills and helping suggest, oh, these are the best information or this is the best context you can provide when preparing a report. You can help or you can make use of technology, AI to speed up and improve the reporting. Can help it in predicting, gaps based on maybe your industry or based on your historical data. Again, based on what we discussed earlier, it can also help highlight where you may fall short in your disclosures. There are certain tools now offer um, draft narratives, tracking disclosures real time. Of course, I'm not saying this will replace ESG professionals, but rather it enhances the capacity and reduces the chance of human error, thereby increasing also the accuracy of the reports. Okay, so this is some of the key things to think about also, and in thinking about improving your scores, the enablers, the technology that you can use to make it happen. The other thing also, and if you will notice, any rating methodology will typically be tied to a particular framework, mostly global frameworks. So you see, for example, at the very least, you have GRI. Now we have the ISSB standards, so the IFRS S1 and S2, maybe for TH set, the local one, FTSE Russell, and so on. So what am I trying to say in this slide, right? Alignment with either global or local disclosure requirements is also key. It will help provide balance between compliance, local relevance, and then global comparability of your reports and your ESG performance. In the next slide, I'll show you an example of a mapping matrix. So here's a visual for an indicator mapping matrix, an example for the real estate sector. So here's one of my favorite tools. So it doesn't have to be, maybe it's something you do manually. Maybe it's something that you get a tool or a consultant to do for you. So this is an indicator mapping matrix. So it compares ESG topics that are material to or your organization, for example, or maybe it compares your existing ESG data metrics or topics with available data across different frameworks. So I'm just putting here some examples that are more local. So the TH set from the stock exchange, you have FTSE Russell, and then you have the two global ones from GRI and ISSP. So obviously the green cells, it shows you, oh, you're fully aligned to the requirements of um, these local or global frameworks. Then the ones in red, here the red X, it can help you identify, oh, for tenant engagement, my disclosures or my data is not aligned with what's required by FTSE Russell. So then now you can take a look. So some clients, they either create visual maps like this on their own, or they hire a consultant, or they find a tool that can do that for them. uh, the key is, or the bottom line is, they use this to brief either their boards, their management, and highlight, oh, these are the additional things that we need to meet, let's say, FTSE Russell alignment or better scoring, or or compliance to TH set, the Thailand's stock exchange regulations, or compliance with the ISB requirements, and so on. So this helps identify A, which areas you can improve on or you can do better, and B, also flush out, right? What are the resources that I need to adhere or to meet such requirements? So that's the key, or this is a very one of my favorite tools to do, just doing that mapping across different and alignment across different frameworks. Of course, in the interest of time right now, I'll just also wrap up
in this case in terms of the ESG, the summary key and key takeaways. ESG rating improvement is about three pillars: quality disclosure, process discipline, and enabling technology. If you're a beginner, start with a gap review. If you're already reporting, use technology and peer benchmarking to level up. But I would like to end with this note. So think of ESG ratings again as report cards for companies. Grading companies on how responsibly they operate across the different areas: environmental, social, governance. But here's the difference against report cards. While school report cards, they show us grades, highlight where we stand as students, ESG ratings go beyond the score. It identifies where a company's impact is real, where improvement is needed, and where to focus resources for meaningful change. I heard Fern mentioned earlier greenwashing. It won't cut it anymore. Ratings demand verifiable impact. Scores are tied to real world behavior, your actual performance, not just your pledges, not just your policies. What are you really doing? And investors, regulators, and customers now have trusted lens, as you can see of but by Thailand's stock exchange, right? They have now trusted lens on sustainability performance. So while a high ESG score is encouraging, the real value lies in the insights. What's working? What are the risks? And which actions would actually move the needle, so to speak. And I'll end with this. It's not about getting an A or A plus or A plus plus. It's about acting on what that grade reveals. So I hope that provided you a good insight. I think I extended a bit, but I hope that provided you a good insider overview. Thank you very much for your time again today, and I'll hand it over to you again, friend. ขอบคุณค่ะปิ้ง Kapkunka. Thank you. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าเซสชันจะเป็นประโยชน์นะคะก็เดี๋ยวจากที่คาเท่ได้สรุปมุมมองแล้วก็แชร์ทิปไว้แล้วก็ตัวอย่างไว้นะคะเดี๋ยวคนขออนุญาตสรุปเป็นภาษาไทยให้เล็กน้อยนะคะเพื่อที่ให้ทุกคนในที่นี้สามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วก็เห็นภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็เราเริ่มต้นกันด้วยที่คำว่า report quality เนาะคุณภาพของรายงานสำคัญที่สุดนะคะคาเทนเน้นย้ำว่าสิ่งที่ ESG rater เขาให้ความสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะหรือการเปิดเผยข้อมูลทั่วไปหรือเยอะๆแต่เขามองหาแบบ intention เนาะเจตนากลยุทธ์แล้วก็ impact ผลกระทบที่องค์กรสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะโดยเขาก็ได้ยกตัวอย่างว่าถึงแม้บริษัทที่อาจจะยังไม่มี zero roadmap ชัดเจนหรือนโยบายเกี่ยวกับด้านน้ำที่สมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถได้คะแนนที่ดีได้นะคะเพราะว่าทำไมเขาสื่อสารได้ตรงจุดตรงประเด็นแล้วก็นำเสนอถึงประเด็นสาระสำคัญที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่วัดผลได้ชัดนะคะแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงของระหว่างเป้าหมายกลยุทธ์แล้วก็การดำเนินการจริงนะคะแล้วก็การอธิบายนั้นสอดคล้องกับบริบทของประเทศอย่างเช่นเราอาจจะรอตามเฟรมเวิร์กที่เซตเขาได้แนะนำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าของเราอีกหน่อยก็จะเป็นตัวIFRS 1 S 2ที่กลตกำลังจะเอามาแอพพลายให้เข้ากับคอนเท็กซ์บริบทของประเทศนะคะต่อมาค่ะที่ก็ชวนคุยเรื่องว่ารายงานที่ดีไม่จำเป็นต้องยาวๆหรือเป็นเล่มหนาๆนะเพราะว่าปริมาณข้อมูลไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะคะรายงานที่ยาวแต่ไม่มีประเด็นที่ชัดเจนก็อาจจะไม่ช่วยเพิ่มคะแนนนะคะแต่ว่าถ้าเราเน้นข้อมูลที่สเต็กโฮลเดอร์สนใจแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ตรงกับเกณฑ์ที่เขาใช้ประเมินไงคะแม้รายงานจะสั้นแต่ก็ชัดเจนตรงประเด็นนะคะก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้นะคะจากนั้นคาเทเขาก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมขององค์กรที่เขามีการพัฒนาการเก็บข้อมูลและการรายงานจนได้คะแนนที่ดีนะคะก็องค์กรที่เขาสามารถยกระดับคะแนนของเขาได้เนี่ยก็มักจะมี3พฤติกรรมที่สำคัญนะคะคือ1ทบทวนผลคะแนนย้อนหลังแล้วก็ทำแก็บรีวิวนะคะใช้ข้อมูลและกระบวนการทำงานปีที่แล้วมาวิเคราะห์แล้วก็วางแผนพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเหมือน encourage ให้ทุกท่านในที่นี้เนาะไม่ใช่แค่ทำจบเป็นปีๆอะไรเราเริ่มใหม่แล้วก็แบบอยากจะให้ลอง
เขาเรียกว่าการ retrospective อะค่ะกระบวนการเก็บข้อมูลของตัวเองรวมไปถึงตัว ESG performance ของตัวเองเพื่อจะพัฒนาการเก็บข้อมูลและการรายงานปีต่อๆไปเนาะแล้วก็สองนะคะก็เขาก็มีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องเนาะไม่ใช่เก็บเฉพาะตอนทำรายงานแต่ว่าใกล้ส่งรายงานแล้วก็มาเล็งจากทุกฝ่ายขอ Data หน่อยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะผิดได้ง่ายขึ้นนะคะสามนะคะแลกเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาร่วมกับทีมอื่นแล้วก็องค์กรอื่นนะคะเช่นการส่งร่างรายงานของเราให้เพื่อนใน peers เดียวกันเนาะในอุตสาหกรรมเดียวกันช่วยรีวิวนะคะก็เขาก็ยกตัวอย่างบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งนะคะที่เขาพัฒนาคะแนน ESG อย่างเป็นระบบเลยเขาก็เริ่มจากการทำ gap analysis เนาะแล้วก็ตั้งทีม ESG ข้ามฝ่ายทำงานแบบ cross functional กันแล้วก็วางระบบการเก็บข้อมูลเป็นรายไตรมาสนะคะรวมไปถึงเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการจัดเก็บข้อมูลตามกรอบการรายงานอย่าง GRI ISSB หรือแม้แต่ FTSE นะคะก็แล้วก็เพิ่มเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลเข้ามานะคะก็ผลลัพธ์ก็แน่นอนนะคะเขาก็เพิ่มคะแนน ESG เขาก็เพิ่มขึ้นภายใน18เดือนแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะค่ะที่ก็ได้แนะนำว่าเฮ้ยแล้วการเพิ่มความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลอ่ะมันทำได้ยังไงเขาก็แนะนำว่าเอ้ยเราก็มีการนำบริษัทนั้นก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะอย่างเช่นเครื่องมือดิจิตอลที่มีโมดูลอย่างพวกระบบการเก็บข้อมูลจากซัพพลายเออร์การติดตามการcomply กับข้อกำหนดต่างๆระบบการแจ้งเตือนการเก็บข้อมูลอัตโนมัติหรือว่าแม้แต่ว่าระบบที่มีโมดูล AI ที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานจัดเก็บข้อมูลตรงนี้นะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องสามารถเชื่อมโยงข้อมูลที่เปิดเผยให้ตรงกับเกณฑ์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะบริษัทที่เขาใช้เครื่องมือกับเกณฑ์เหล่านี้แบบอัตโนมัติก็ทำให้ลดเวลาการทำงานแล้วก็เพิ่มคะแนนความสอดคล้องกับตัวเกณฑ์ชี้วัดต่างๆได้นะคะนอกจากนี้ถ้า tools ไหนที่เขามีแดชบอร์ดอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราดูภาพรวมจุดแข็งจุดอ่อนของข้อมูลเราได้เนาะแล้วก็ส่วนเรื่อง AI เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็กำลังมานะคะก็จะทำยังไงให้รายงานของเราAI เขาก็จะมาช่วยได้ในแง่ว่าจะทำยังไงให้รายงานมันดีขึ้นทำงานรวดเร็วขึ้นนะคะทีนี้สุดท้ายนะคะคาเทก็ให้ tools เนาะให้เทคนิค tools ว่าให้ตัว indicator mapping in matrix ไว้ว่าเครื่องมือนี้มันก็จะช่วยให้องค์กรสามารถจัดลำดับความสำคัญของการเปิดเผยข้อมูลที่จะตอบโจทย์กับข้อกำหนดของทั้งแบบระดับประเทศแล้วก็มาตรฐานสากลนะคะก็ดูกันว่า material topic ของเราเนี่ยมันไปสอดคล้องกับกรอบการรายงานตรงไหนบ้างมันก็นอกจากนั้นมันก็จะช่วยทำให้เราแบบคุยกับผู้บริหารได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเพื่อแบบอาจจะขอทรัพยากรเพิ่มเพื่อมาทำงานในหัวข้อประเด็นตรงนี้ตรงนั้นนิดนึงนะเพราะอะไรเพราะมันเชื่อมโยงกับกรอบการรายงานของไทยแล้วของโลกยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็สุดท้ายคุณคาเทก็ได้ฝากไว้ว่าการพัฒนาคะแนน ESG ให้ดีขึ้นต้องอาศัย3สิ่งนี้นะคะ1จำได้ไหมการเปิดเผยข้อมูลที่มีคุณภาพนะคะกระบวนการทำงานที่มีวินัยแล้วก็การใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ได้คะแนนดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีทรัพยากรมากเสมอไปนะคะขอแค่มีความตั้งใจแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเปรียบเทียบความสอดคล้องของข้อมูลในหลายๆเกณฑ์ได้นะคะแล้วก็วางแผน disclosure ให้ครบทั้งตามที่แบบบ้านเราต้องการหรือว่าในระดับสากลต้องการก็จะช่วยได้นะคะก็หวังว่าข้อมูลที่พวกเรานำมาแชร์กันวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ทีนี้เฟิร์นขอเพิ่มอีกนิดนึงเรายังพอมีเวลาเนาะโอเคยังพอมีเวลานะคะก็เราเราสามารถแบบนำเครื่องมือมาปรับใช้เพื่อยกระดับข้อมูล ESG ขององค์กรได้จริงนะคะเพราะว่าถ้าเฟิร์นมองว่าในมุมมองเฟิร์นเนี่ยหากเรายังใช้การจัดเก็บข้อมูลแบบใช้ Excel หรือว่าใช้ Excel ใช้ Word บ้างใช้ PowerPoint บ้างหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องใช้เวลามากแล้วก็มีความเสี่ยงที่ข้อมูลจะไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องเนาะหากองค์กรมีการนำดิจิทัลแพลตฟอร์มมาเข้ามาใช้ก็จะสามารถช่วยลดภาระและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บข้อมูลนะคะโดยเฉพาะของแพลตฟอร์มอย่าง Convene ESG เองก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ครอบคลุมการทำงานด้านนั้นนะคะอย่างที่คาเทกล่าวไว้ว่า rating success เท่ากับ
quality process แล้วก็ tool เนาะในเรื่อง quality เองเนี่ยในการที่เราจะทำให้ข้อมูล ESG ของเรามีความครบถ้วนถูกต้องตรวจสอบย้อนกลับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องมืออย่างตัว Convene ESG เองก็จะมีฟีเจอร์อย่างaudit trail แล้วก็ anomaly detection อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะสามารถช่วยตรวจจับความผิดปกติของข้อมูลแล้วก็ตรงไหนกรอกซ้ำตรงไหนกรอกผิด format เขาก็จะแจ้งเตือนให้ผู้เก็บข้อมูลหรือ data owner คนนั้นๆทราบนะคะแล้วก็ไม่เหมือน Excel ว่าถ้าใครกรอกผิดกรอกถูกเลขมันก็อาจจะมาแบบนั้นเลยการมีระบบมันก็จะช่วยให้เรา detect ข้อมูลที่ถูกต้องขึ้นได้นะคะส่วนในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า audit trail เองเนี่ยมันก็จะสามารถผู้ผู้ดูแลข้อมูลที่อาจจะเป็นแอดมินหรือเป็น head of sustain อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เห็นว่าเห็นความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเพิ่มความโปร่งใสได้เนาะว่าใครเป็นผู้แก้ไขใครเป็นผู้ลบหรืออัปเดตข้อมูลตรงไหนบ้างนะคะส่วนในเรื่องของการส่งเสริมเรื่อง process เรื่องกระบวนการทำงานเองเนี่ยConvene ESG ก็รองรับตัว automate workflow นะคะที่จะสามารถแจ้งเตือนการเก็บข้อมูลอัตโนมัติแล้วก็จัดการเรื่องการอนุมัติข้อมูลก็คือสามารถตั้งให้มีคนอนุมัติข้อมูลก่อนที่จะนำเสนอลงไปในรีพอร์ตได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าเราสามารถติดตาม ESG performance ผ่านแดชบอร์ดแล้วก็การรายงานบนระบบได้นะคะอีกนิดนึงเป็นอยากยกตัวอย่างให้ดูตัวฟีเจอร์เป็น AI pre-scoring นะคะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าในตัวของ Convene ESG เราเนี่ยเรานำ AI มาเป็นผู้ช่วยทุกคนนะคะที่มาช่วยประเมินคะแนนเบื้องต้นได้ว่าจากข้อมูลในรายงานเราอะค่ะที่เราได้เขียนให้ได้เก็บข้อมูลที่เป็นทั้งตัวเลขปลายแล้วก็ข้อมูล narrative เนี่ยค่ะถ้าเทียบกับframework หรือกรอบรายงานต่างๆเราได้เกรดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ disclaimer ไว้ว่าก็เป็นการประเมินเบื้องต้นโดย AI นะคะก็จะไม่ได้แบบสมบูรณ์100%เพราะว่าทุกคนเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เข้าใจอยู่แล้วว่าเรเตอร์แต่ละสำนักเองเขาก็จะมีกระบวนการมี methodology ของเขาแล้วก็มีjudgment ของเขาที่เขาใช้คนมาช่วยประเมินนะคะถึงแค่ตัวแพลตฟอร์มเราก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ทำงานมากขึ้นโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามานะคะแล้วก็นอกจากทำ pre-scoring แล้วเนี่ยเราก็สามารถให้คำแนะนำหรือ recommendation เบื้องต้นใน area ที่จะสามารถปรับปรุงได้นะคะว่าเรายังขาดข้อมูลส่วนไหนตรงไหนเปิดเผยเพิ่มพร้อมกับว่าเรามีทีม ESG อย่างคาเท่หรือเฟิร์นเองนะคะที่ช่วยแนะนำbest practice ในการรายงานเทียบกับเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมได้นะคะก็ย้ำอีกทีว่า AI เขาก็ไม่ได้มาแทนคนขนาดนั้นนะคะคือเราก็ยังต้องตรวจสอบรีเช็คข้อมูลแต่ว่าเขาก็จะเข้ามาช่วยให้พวกเราทำงานได้รวดเร็วแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะเราเหลือเวลากันสำหรับ Q&A สักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเป็นขออนุญาตดูว่ามีใครถามเข้ามาไหมนะคะมีมาสัก2-3คำถามนะคะมีถามว่า Miss Kathe are you ready for Q&A time Yeah, sure. we have quite few questions บางครั้งเราก็สับสนว่าแต่ละข้อมูลที่เรารายงานควรจะสอดคล้องกับเฟรมเวิร์กไหนมีคำแนะนำในการทำเรื่องนี้ให้ง่ายขึ้นไหม so we sometimes struggle with identifying which disclosures we should follow what will be useful for FTSE Russell any tips or simplifying that Okay, thanks, Fern, for that. Yes, actually, that's a common challenge, especially when you're trying to comply with multiple standards. You know, as you mentioned, let's say, for example, FTSE, and then there's another one, GRI, and then maybe there's another one. So, if in the slides earlier, one way to simplify that is by using that mapping matrix, right? Identify so it's like a crosswalk. How do you put that? So it's a matrix, an indicator crosswalk. So either you do it manually internally in the team, use spreadsheets and so on, or of course the more efficient way is you find a digital tool or a consult to also help you do this. What does these matrices do? So it doesn't really solve, the initial problem. So but it's a step because it shows which disclosures are already aligned across frameworks. You don't double report
or you don't miss something important. So a lot of organizations are moving through platforms that allows you to use the same data and tag it, across multiple standards, use it multiple times. I use this for my example. Oh, I use this because I need to report to Thailand Stock Exchange. But I also need to use this because my investor requires me to publish a GRI report. So it's the same data, and then you get to use it several times because or you have already mapped which standards it aligns to. So it provides you a way for you to highlight the gaps. And then where expected indicators are not covered, you get to cover them as well. So it provides that improvement or completeness. So it's that mapping matrix. Of course, the example earlier is a very short one. And it's going to be a longer list for policy organizations. Thanks, Fern. I hope that answered the question. หวังว่าจะช่วยตอบคำถามนะคะ thank you ค่ะเทก็ลองอาจจะเริ่มด้วยการปรับใช้ตัวmatrix ที่นำเสนอไปข้างต้นนะคะแล้วก็ list เอาตัว material topic ของเรามาก่อนเนาะว่า material topic ที่มันประเด็นที่สำคัญเกี่ยวข้องกับองค์กรเราและเราส่งผลกระทบต่อstakeholder ข้างนอกมีอะไรบ้างแล้วก็ในประเด็นพวกนี้ค่ะมันเกี่ยวเนื่องกับกรอบการรายงานตัวไหนบ้างนะคะก็ลองตั้งเป็นเสาหลักว่าเริ่มง่ายๆก็ถ้า GI เขาก็เป็นกรอบสากลเนาะที่พัฒนาดัชนีกันมานานนะคะตัวกรอบของทางเซตที่จับคู่มือการรายงานของเซตเองซึ่งเซตเขาก็รีเฟอร์มาจาก GI เนี่ยแต่ก็จะมีบางอินดิเคเตอร์ที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์บ้านเรานะคะแล้วก็ลงไปถึงตัว FTSE Russell เนาะแล้วก็ลองมาทำ mapping มาเช็คลิสต์ดูจะได้เวลาเก็บข้อมูลมันก็จะได้เก็บครั้งเดียวแล้วก็จะได้ตอบหลายๆอันอะไรอย่างนี้นะคะ Okay, the next question from คุณสมฤดีนะคะ you talked about continuous reporting. How do companies make that practical instead of overwhelming? Okay, I'll just click that. Okay, that's actually one of the most common concerns we hear, right, Fern? The idea of quote unquote continuous reporting, it really sounds daunting. But in practice, typically what we can do is break it down to manageable workflows. And this is what I see. And I think I've touched on it a bit in the discussion earlier. A lot of the companies who have gotten the beat or the rhythm of their reporting, do the three things to make it more practical. So the periodic data updates, a lot of the ones I see with high ratings also, they do at least quarterly, as mentioned earlier. So they do it in smaller batches throughout the year. And a lot of data, you really can do this. You have your energy usage, your supplier updates. So you get to do that instead of doing it at the end of the year. You do it at least a quarterly, right? So that's one. Number two, I think, is the distribution of the responsibility. So again, it doesn't just have to be if Fern and I are the sustainability team. We're not just the ones cramming to get, oh, where's the data for A, B, or for C, right? So instead of the sustainability lead chasing everyone, you assign it across departments. HR, because ultimately this is where you get the data from. HR, you get your employment details, diversity. Your procurement team, they have information on supplier engagement. So what I find helpful also is that if there are tools that can help you, you can do also. So either it's a portal that you use, shared workspaces. There are now a lot of digital platforms. So this is the third thing, right? So whether you use a workspace, shared spreadsheet, or a platform, it's more efficient to do so, of course. This ensures real-time visibility also. So it breaks it down to these workflows rather than leaving it all together towards, year end. And, sometimes it's too late already. Or by doing these three processes, you can reduce the pressure towards year end. You can improve the accuracy. So it's like building it, embedding it into the operations, and not treated as it becomes an additional burden. I hope that addressed it. Thanks, Fern. หมอจะช่วยตอบคำถามนะคะอยากจะไฮไลท์ที่คาเท่ตอบไปนิดนึงแบบอันนี้เป็นขอแทรกคำตอบตัวเองไปด้วยว่าการทำงาน cross functional กันนะคะค่อนข้างสำคัญเหมือนกันบางทีมันเห็นกับ
ทางทีมลูกค้าที่มันทำงานด้วยแล้วกันเนาะจะมีทีม sustain หนึ่งทีมที่โดนตั้งขึ้นมาโดดๆแล้วก็ความยากมันและ overwhelm ตรงเนี้ยคือเขาต้องคอยวิ่งไล่ตามทุกๆทีมอื่นที่อาจจะยังไม่เห็นภาพเดียวกันว่าที่เราอ่ะจะจัดทำรายงานความยั่งยืนหรือเก็บข้อมูลความยั่งยืนไปทำไมนะการที่การที่ทีม sustain มาจากแบบแผนกเดียวฝ่ายเดียวอยู่เดียวอะค่ะมันจะทำให้อ่ามันเป็น challenge พอสมควรเลยกับองค์กรที่ทางเขาเรียก colleague Convene ESG ฟันที่อยู่ในประเทศอื่นๆเขาแชร์กันนะเนาะก็แบบบางประเทศเขาก็มีการตั้งทีมโดยที่มันมาจากหลายแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้แบบวิธีการที่มาช่วยกันทำรายงานการจัดเก็บข้อมูลตรงนี้มันไปได้คล่องได้เร็วมากขึ้นเพราะว่าการทำงาน cross function ระหว่างแผนกไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือความลึกเองเนี่ยก็จะช่วยทำให้การทำงานแบบเนี้ยไปได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะอืมมีอีก1 ถึง 2คำถามนะคะคุณเพชรถามต่อนะคะ so there's a continue ask question from our latest question about cross-functional team. If we tend to working as a cross-functional team, is it important to include every department or not, or like how should we identify like which department it's related to this Okay, not necessarily include all the departments. First, I think you can highlight which of the data or which metrics, right? Which topics. First, you list down all the topics, and typically, who do you get this information from? Um, I can share one common observation, right? The typical departments usually involved in this would be you have your HR, definitely. You have your social data for HR. You can either have a finance or operations or admin department from all the utilities, some and Vide. So you have your electricity, water, usage, fuel, and so on. So that data is typically with, depending on the each organization setup, typically either with the finance team, maybe you have an operations team or an administrative team. And then you also go certain requirements, policies, adherence. A lot of the clients we worked with, typically get that information. For example, they have a legal or compliance department. So you can start off with those because those are usually the departments where majority of the ESG data will come from. And it's not so hard to also map it at the beginning. It might sound overwhelming in the beginning, but if you think about it, at year end, at year end, who do I usually reach out to get information A, B, and C, and then you can easily map that. Oh, this person, where do they get their data from? Maybe it's not even a department that you need to get it from specifically, but maybe you can reach out to your IT team also. Oh, do we have any existing systems where we get these data from? That's also another option to do so. I hope that addressed the question. And thanks, friend, for highlighting because I only see cross-functional team. I couldn't read so I'll just click answer there. Thank you. thank you ค่ะขอบคุณค่ะคุณเพชรก็ไม่จำเป็นต้องทุกแผนกแบบดีเทลมากๆเนาะก็ลองวางแผนโดยเริ่มจากการว่าmaterial topic ของเราคืออะไรมันตั้งจากตรงนี้นะคะแล้วก็แล้ว data อะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องที่วิ่งอยู่รอบๆ material topic นี้แล้วแผนกไหนเกี่ยวข้องบ้างอย่างเช่น HR ที่เขาก็จะข้อมูลด้านพนักงานด้านการเทรนนิ่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ Finance ที่เขาถือข้อมูลด้านกฎแล้วก็ทั้งข้อมูลและกลยุทธ์ด้านการเงินอยู่แล้วก็ Legal and Compliance ที่เขาต้องดูเรื่องตัว Compliance ต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะรวมไปถึงแบบแผนกถ้าบริษัทไหนที่ทำการผลิตเนี่ยอาจจะมีทีม Engineer หรืออะไรเงี้ยค่ะการที่เราตั้งทีมSustainable Reporting ขึ้นมาด้วยกันแล้วก็แบบไฟจูนเห็นเป้าหมายไปพร้อมกันไฟจูนกันแล้วก็ working ไปด้วยกันนะคะมันก็จะทำให้การขับเคลื่อนด้านเนี้ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะคะไม่ใช่แค่แบบมีแค่1 ถึง 2คนแล้วก็มาวิ่งตามข้อมูลจากคนอื่นทุกๆ year end แล้วสมมุตินะคะสมมุติว่าแบบมีน้องลาออกไปอะไรอย่างเงี้ยมีคนลาออกไปการทำงานมันก็ไม่ต่อเนื่องไอ้คนที่เข้ามาใหม่ก็เก็บอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าน่าเสียดายที่วันนี้หมดเวลาแล้วแต่ว่าคนที่ถามคำถามมาแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ตอบในวันนี้อะค่ะก็เดี๋ยวทางทีมงานขออนุญาตส่งคำตอบให้หลังไมค์นะคะโดยที่เราจะส่งอีเมลกลับไปให้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดยังคุยกันไม่หนำใจมีคำถามอยากจะถามเพิ่มอีกเยอะเลยหรืออยากคอนซัลท์นะคะก็ QR code ที่ขึ้นอยู่บนจอทุกท่านตอนนี้นะคะก็สามารถbook free one on one consultation นะคะกับใครที่ได้นะคะแล้วก็จะมีเฟิร์นเข้าไปช่วยพูดคุยด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงติดตามเราได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ยังไงฝากติดตามตัวเว็บบินาร์ครั้งหน้าด้วยว่าเราจะกลับมากันในหัวข้ออะไรหรือว่าทุกท่านสามารถส่งแบกมาได้นะคะว่าอยากให้เรานำข้อมูลตรงส่วนไหนมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบเพื่อให้เราเป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านในการสร้างและจัดทำรายงานความยั่งยืนที่มีประสิทธิภาพไปด้วยกันได้นะคะยังไงก็วันนี้1 ชั่วโมงขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาอยู่กับเราจนถึงช่วงนี้จนถึงสุดท้ายนะคะยังไงอ่าขอฝากคอนเทนต์วันนี้ไว้ในอ้อมใจแล้วก็ยังไงติดตามกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทางทีมงานมีอะไรเสริมไหมคะโอเคยังไม่มีนะคะยังไงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะเดี๋ยวยังไงทางทีม Convene ESG จะส่งอีเมลตัว Presentation นี้ไปให้ทุกท่านทางอีเมลที่ลงทะเบียนมาอีกครั้งนะคะ Thank you everyone ค่ะ Thank you Ms. Kathe Thank you so much for Thank you. being here with us อ่าคุณโตมาด้วยขอบคุณนะคะ